Уӕ изӕр хорз, нӕ телекӕсджытӕ! Ӕз дӕн Мамиты Грим ӕмӕ эфиры та телепроект Алло, мах агурӕм амонӕг. Нӕ проекты архайынц фидӕны стъалытӕ, кӕцытӕ тӕрнынц ӕрмӕстдӕр размӕ. Уӕдӕ райдайӕм алӕвӕрд, кӕцыйы тыххӕй бирӕ сывӕллӕттӕ аиуварс кодтой сӕ смартфонтӕ ӕмӕ ӕрӕвнӕлдтой проекты рамбулынмӕ. Ныртӕккӕ эфиры рахиздзысты Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицей ӕмӕ дыууадӕсӕм скъола, Гӕбӕраты Ирбег ӕмӕ Кобесты Динара. Уӕ хорз! Эфиры телепроект Алло мах агурӕм амонӕг. Мӕ амонджытӕ Гӕбӕраты Ирбег ӕмӕ Кобесты Динара. Райсом 12 апрелы нысангонд цӕудзӕн авиаци ӕмӕ космонавтикӕйы ӕппӕтдунеон бон. 1965 азы фыццаг хатт адӕймаг атахт космосмӕ. Фыццаг космонавт ссис Юрий Алексейы фырт Гагарин. Уыцы азты Юрий ссис национ хъайтар ӕмӕ дзыллон информацийы фӕрӕзты ӕппӕты сӕйраг адӕймаг. Райсом ӕхсӕзы сыххӕстдзӕн фыццаг хатт адӕймаг космосмӕ куы атахт уыцы цауыл. Уый ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисы стыр ӕнтыст уыд, фӕлӕ махӕн та уӕлдай ахсджиаг у. Уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕнгом баст у не мбӕстаг Гасситы Ахмӕты номимӕ. Гагарин парашютӕй кӕм ӕрбадт, уыцы бынат агурӕг цы ӕфсӕддон къордтӕ ӕрвыст ӕрцыд, уыдоны сӕ иуы сӕргълӕууӕг уыд Гасситы Ахмӕт. Ӕмӕ фыццаг космонавт йӕ фыццаг рапорт дӕр радта Гасситы Ахмӕтӕн. Лейтенант Юрий Гагаринӕн Ахмӕт фехъусын кодта майоры цинӕн лӕвӕрд кӕй ӕрцыд, уый. Гасситы Ахмӕт йӕхӕдӕг дӕр хӕстон тӕхӕг уыд. Хайад райста Карибы кризисы. Хӕстон хорзӕхӕй йӕ сӕрмагондӕй Фидель Кастро йӕхӕдӕг схорзӕхджын кодта. Уӕдӕ диссаг нӕу, ахӕм легендарон гоймаг Юрий Гагарины парашют агурӕг Ахмӕтӕн бахӕсгонд цӕмӕн ӕрцыд, уый. Гасситы Ахмӕт-иу Гагарины кой куы кодта, уӕд-иу хъӕлдзӕгӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, Гагарин ӕрмӕст фыццаг космонавт нӕу, фӕлӕ ма 108 минутмӕ службӕйы уӕлдӕр цин чи райста, фыццаг ахӕм адӕймаг дӕр. Уӕ изӕр хорз. Уӕхи изӕр хорз. Стыр бузныг уын, дзурын кӕй нӕм ӕрбацыдыстут ӕмӕ рӕстӕг кӕй рахицӕн кодтат. Мӕнӕн дӕр ӕмӕ Ахмӕтӕн дӕр. Зӕгъын ӕй хъӕуы, ссарӕм рӕстӕг. Фадӕттӕ домынц, афтӕ уӕд хъуамӕ ссарӕм рӕстӕг ӕмӕ ӕрбацӕуӕм. Гасситы Ахмӕт ахӕм стыр хъайтар у, ӕмӕ уый дӕуӕн цӕуыл дзурӕг у? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъайтар у ӕмӕ мӕнӕн дӕр хъайтарыл дзурӕг у. Ис ын бирӕ сгуыхтдзинӕдтӕ, уыдис тынг патриот адӕймаг. Ӕфсады баслужбӕ кодта, Булкъоны чинимӕ йонг схызтис, уый фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, пенсийы ацыдис. Ӕмӕ Ахмӕты тыххӕй ма радзурут, цахӕм адӕймаг уыд? Цы удыгъӕды хицау уыд? Тынг ирд уды хицау уыдис. Ӕз ӕй куыд хъуыды кӕнын чысылӕй, куыд базонгӕ дӕн йемӕ. Скъола ӕрбацыдтӕн. Ӕвӕццӕгӕн, уыдон цыппӕрӕм къласы уымӕй фылдӕр нӕ уыдон куыд ӕй хъуыды кӕнын, афтӕмӕй. Уӕды иунгӕй никуы федтон, нӕ йын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ ном хъуыстон, адон ӕртӕ ӕфсымӕры уыдысты, мӕ ӕртӕ дӕр уыдысты зындгонд ӕфсымӕртӕ, хорз бинонтӕй. Мӕ йын хъуыстон, фӕлӕ йын афтӕ сывӕллоныдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нысаниуӕг нӕ лӕвӕрдтон ӕмӕ нӕм хӕдзар ӕрбаййӕфтон. Фынгы уӕлхъус бадтысты мӕ фыд, ноджы ма уыдис иу лӕг, уый дӕр ӕфсӕддон уый хӕстӕг уыдис. Ӕмӕ Ахмӕт Никъалайы фырт, ӕз куы ӕрбацыдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллон, фефсӕрмы дӕн, нӕнхъӕлӕджы уазджытӕ хӕдзар ӕрбаййӕфтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕфсӕрмгӕнгӕ салам радтон, ӕмӕ мын ӕввахс ӕрбацу, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын уазджытӕн сӕ къухтӕ райс, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бацыдтӕн ӕмӕ сын сӕ къухтӕ райстон, мӕ Ахмӕт куы федтон, мӕ виппайдӕй хъӕбысы фелвӕстон, афтӕ мӕнӕ, мӕнӕ ануси хуызӕн цы хорз у, ануси хуызӕн мӕн ануси схъомыл кодта. Ен ануси дӕр хъуыстон, мӕнӕн мӕ хистӕр фыдыхо ануси хуындис ӕмӕ хъыгагӕн рыгонӕй стӕсозудӕй фӕхъуыдис уыцы рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн низтӕн хос кӕнӕн нӕ уыдис. Фӕлӕ стӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй Ахмӕт мын фӕстӕ куыд радзырдта, акодта мӕ сӕхимӕ, махмӕ куы бадтысты, уый фӕстӕ. Йӕ мад Соня мӕ бакодта, мӕ мын афтӕ ӕрбакӕса, машы чызг майды зоны, сайануси хуызӕн куыд у, уый. Ӕмӕ мыл фӕцин кодтой, рӕвдаугӕ дӕр мӕ бакодта, къафеттӕ мын мӕ дзиппыты нывӕрдта, сывӕллон уыдтӕн ӕмӕ ӕфсӕрмы кодтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ мӕ барӕвдыдтой ӕмӕ мӕ афтӕмӕй рарвыстой. Уый фӕстӕ куыд базыдтон, афтӕмӕй мӕ фыдыхо уыцы рӕстӕджы Ахмӕтӕн ӕртынырдӕм азы йӕ фыды куы рцахстой, уӕд сӕ мӕ дада ӕмӕ мӕ нана рӕвдыдтой, ӕмӕ-иу сӕм мӕ фыдыхо кастис, ӕхсӕвы йӕ цуры дӕр баззадис, сӕ мад театры актрисӕ уыдис, мӕ ардӕм кусынмӕ куы рацыдис, уӕд-иу сӕм мӕ дада, мӕ нана ӕмӕ мӕ фыдыхо кастысты. Мӕнӕн уырдыгӕй баззадис тынг стыр хъӕрмуддзинад. Ӕмӕ абоны онг дӕр дыууӕ бинонтӕ, нӕ дыууӕ бинонтӕн сты тынг хъӕрмуд ӕвйодыл. Мӕ хевӕдӕй фӕстӕмӕ хъуыды кӕнын. Куы зӕгъӕм, мад схъомыл дӕн йӕ цӕстыты раз. Уый фӕстӕ отставкӕй куы ацыдис, уӕд йӕ фатер баивта Саратовӕй. Саратовы уыдис, службӕ кодта. Йӕ фатер баивта Тбилисмӕ, стӕй Тбилисӕй та баивта ардӕм, уӕлӕ Мӕскуыйы уынгмӕ. Уым куыста Дусофы, йӕ райгуырӕн хъӕу Бузулай дӕр сарӕзта йӕхицӕн чысыл бынат, хӕдзар, цыран-иу уым уыдис, куыстмӕ дӕр уырдыгӕй цыди. Тынг ӕхсызгон, тынг цымыдисон дзырд кӕнут. Мӕ тынг ӕхсызгон мын у, нагӕй куы базонын байдайын ахӕм хъайтартӕ ӕмӕ тынг мӕ зӕрдӕ бахъӕлдзӕг вӕййын байдайы ӕмӕ ма нын йӕ къойады уавӕры тыххӕй дӕр ма нын зӕгъут йе фсымӕрты, йӕ хоты тыххӕй. Хотӕй нӕ уыди, уыди дыууӕ фсымӕрты тыххӕй. Ахмӕт Николай фырт уыди сӕ кӕстӕр, хистӕр уыди Инал, уый дӕр уыдис, уый та Минскы цардис, ӕфсӕддон уыди уый дӕр. Иннӕ фсымӕр иуылдӕр зонынц, ирон политикӕйы патриарх Знауыр Николайы фырт Гасситы, зындгонд у алкӕмӕн дӕр, йӕ куыст дӕр, йӕ архайд дӕр. Ахмӕт та уыди кӕстӕр, уыди йын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бинойнаг Люда, тынг хорз бинойнагӕн уыдис, уый ирон ӕгъдӕуттыл сахуыр ӕмӕ лӕггад кодта тынг бацырон. Ахмӕт мын йӕхӕдӕг куыд иу дзырдта ӕмӕ цинӕгтӕ, афтӕмӕй йемӕ куы базонгӕ и, уӕд ма йын куы загъта, куы бацардысты, уыдис йын дыууӕ лӕппуйы, Витали, уый дӕр у ӕфсӕддон, ныртӕккӕ цӕры Севастополы, уый дӕр у ӕфсӕддон. Булкъоны чинимӕ ацыдис отставкӕйы, хъыгагӕн, кӕстӕр лӕппу Александр Шура, уымӕн лӕмӕгъ нӕниздзинад уыдис йӕ зӕрдӕйӕ ӕмӕ уый фӕхъуыдис мӕнӕ цалдӕр азы размӕ. Ныгӕд ӕрцыдис уым йе фсымӕрмӕ Севастополы. Ӕмӕ Гасситы Ахмӕт кӕм райста уӕлдӕр ахуырад, кӕм райста? Уӕрӕсе райста уӕлдӕр ахуырад, ӕфсӕддон уӕлдӕр ахуырад райста Уӕрӕсе. Ӕмӕ бирӕ горӕтты уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ фылдӕр Саратовы фесслужбӕ кодта. Йӕ службӕйы фылдӕр хай уым арвыста. Уый фӕстӕ та уыдис Карибаг кризисы дӕр хайад иста Кубӕйы, сӕрмагонд ын Кастройӕ уыдис майдан. Афтӕ Кубӕйы революцийы хъайтар ахӕм ном Эдимӕ йын ис номимӕ. Уым йӕ мысинӕгты мын иу хатт куыд дзырдта, афтӕмӕй базонгӕ и нӕ зындгонд Плиты Иссӕимӕ дӕр. Ӕмӕ ма йын Карибы цы хорзӕх радтой, уымӕй дарддӕр ма йын цы хорзӕхтӕ уыдис? Бирӕ хорзӕхтӕ йын уыдис, фӕлӕ сӕ хъыгагӕн ӕз афтӕ иуыл нӕ хъуыды кӕнын. Ӕмӕ ма ӕндӕр истӕмӕ рӕхстис, ӕндӕр истӕмӕй архайдта ивад кӕнӕ зарын кӕнӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыста? Зарынмӕ рӕхстис. Мӕнӕ-иу афтӕ фынгыл уӕд-иу шумел кӕм ис, деревья кнули, цахӕм зарджытӕ кодта. Ӕмӕ Гасситы Ахмӕт дӕ хӕстӕг уӕвгӕ ахӕм стыр ӕфсӕддон уыдис, ӕмӕ дӕхи никуы фӕндыд ӕфсӕддоны хаххыл ацӕуын? Никуы ахъуыды кодтон, стӕй мӕ рӕстӕджы ӕз ӕрыгон куы уыдтӕн, уӕд сылгоймагӕн ӕфсӕддон мӕ ӕхсӕвӕн уавӕртӕ нӕ уыдис ӕрмӕ. Нӕуи институты куы ахуыр кодтон, уӕд мах ахуыр кодтой медицинон хотӕ, мӕнӕ запасы кӕй хонынц, ахӕм. Мӕ мӕм уыцы гӕххӕтт дӕр куыд медицинон хо запасы ахӕм. Ерын хуыцау бахизӕд, фӕлӕ куы бахъуыдаид, уӕд ӕвӕццӕгӕн ацыдаин. Ӕмӕ мӕнӕй иумиагӕй зӕгъ, Ахмӕтӕй дын цы ӕнкъарӕнтӕ баззадис? Тынг хорз ӕнкъарӕнтӕ уыдис сыгъдӕгзӕрдӕ уды хицау, ӕцӕг ӕфсӕддон. Мӕнӕ цы рӕстӕгмӕ дын загътаид, уыцы рӕстӕгмӕ хъуамӕ дын исты дын куы баныфс ӕвӕрдтаид, уӕд ӕй сӕххӕст кодтаид. Мӕ дӕ йӕхӕдӕг дӕр афтӕ домдта. Мӕнӕ мӕнӕ-иу бадзырдта, йӕ мӕм ӕрбацу, уӕд-иу загъта, пунктуалон кӕй фӕхонынц, ахӕм. Ӕз дӕм уӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн ӕмӕ цӕмӕн ӕрбацыдтӕн? Ахӕм уыдис. Раст адӕймаг уыди, тынг раст адӕймаг. Нывтӕ нӕм ӕрбахастай ӕмӕ дӕ разы сты ӕмӕ ма нын сӕ зӕгъ ма нын сӕ читӕ дзы. Уый лейтенанты чин куы райста, хивӕды ист нывын у. Фӕндзай фарастӕм ацы фӕстӕй фыст ис. Мӕнӕ Ацы къамы та Гагариныл куы сӕмбӕлдис, уӕд уӕртӕ Гагаринимӕ йӕ хъӕбысы йӕ кӕстӕр фырт Александр уӕд чысыл уыди, махӕй Шурик хуыдтам, ӕви дӕр йемӕ ис йӕ хъӕбыс. Цымыдисон нывтӕ сты. Мӕнӕ ацы къамы та ӕппӕты кӕронӕй Ахмӕт Гагарины кӕм ӕмбӕлдысты, хӕвыцы бынаты уӕртӕ цырт ӕвӕрд ис ӕмӕ уым. Хай та Нави Гагарины уый мӕнӕ открытка кӕй фӕхонынц, ахӕм. Ӕмӕ мын Ахмӕт Гагаринӕй ницы иу радзырдта, цы хъарм мысинӕгтӕ дзы баззадис. Бирӕ мысинӕгтӕ дзырдта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ дзы алцы кӕм бахъуыды кодтон, фӕлӕ дзы иу ахӕм мысинаг хъуыды кӕнын ӕмӕ йыл куы ӕмбӕлдис, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йемӕ къамтӕ дӕр истой. Ӕмӕ йын йӕ худ радта Ахмӕт Никъалайы фырт ӕмӕ ма йын ноджы радта гӕххӕтт йӕ къухфыстимӕ, йӕхи подписимӕ йын радта йӕ ӕфсӕддон билетыл. Мӕ йын ӕви балӕвар кодта, ӕви хъуыды кӕнын. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис базонын, уыцы билет баззадис хъахъхъӕнгондӕй? Нӕ йӕ зонын ми. Хъахъхъӕнгонд ӕрцыд уый нӕ зонын. Хъыгагӕн. Уыцы легендарон фембӕлды фӕстӕ ма Ахмӕтӕн бастдзинад уыдис Гагаринимӕ. Йӕ мысинӕгтӕм гӕсгӕ йын уыдис бастдзинад, фӕлӕ сын цас рӕстӕг ахаста хъыгагӕн, уый мӕ бон зӕгъӕн нӕу. Фӕлӕ йын уыдис кӕддӕр ма иу фыстӕджытӕ афыста. Уыцы фыстӕджытӕ нӕ баззадысты. Хъыгагӕн, йӕхӕдӕг Ахмӕт Николайы фырт ӕнӕнхъӕлӕджы ацыд а-дунейӕ ӕмӕ хӕдзары цӕрмӕджытӕ баззади уыдонӕй алцӕмӕн мӕ къухмӕ нӕ бафтыди. Фылдӕр сты йӕ ӕввахсдӕр хиуӕттӕм чи ис, уыдонмӕ, чи зоны, уыдонмӕ исты ис, мӕнмӕ дзы ницы ис. Ӕмӕ цы уавӕртӕ уыдис Ахмӕт ацы цардӕй куы ацыдис, уӕд? Куыд ацыдис ацы цардӕй? Хъыгагӕн, тынг мӕгуыр уавӕры бахаудта. Нӕвӕцӕмоз куы райдыдта мӕ ацы ӕгъатыр ӕхстытӕ куы уыдысты, уӕд йӕ бинойнаг Люда ацы уавӕр не сфӕрӕзта ӕмӕ ӕвиппайды йӕ зӕрдӕ амарди. Ӕмӕ Ахмӕт уый размӕ 86 азы ӕфсӕддон лӕг, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фыдӕбон бавзарын байдайы. Ӕмӕ йын Гагаринов фӕзынди, мӕ 86 азы Тбилисы операци скодтой ӕмӕ йӕ иу къах ралыг кодтой. Ӕмӕ инвалидӕй баззадис. Мӕ стӕй йӕ бинойнаг куы фӕхъуыди, уӕд ын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын уавӕры баззадис йӕ лӕппуимӕ. Лӕппуйӕн дӕр нӕниздзинад нӕ уыдис Шурайӕн. Ӕмӕ афтӕмӕй баззадысты ӕмӕ йӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ лӕппу дӕр йӕм арӕх ӕрцыди Севастополӕй, хиуӕттӕ йӕм кастысты иууылдӕр, хъӕубӕсты йӕм тынг кастысты ӕмӕ ма уыцы дыууӕ фӕцарди хъӕубӕстӕмӕ хиуӕтты ӕххуысӕй. Мӕ хъыгагӕн, ноябры мӕйы нӕуӕдз дыккӕгӕм азы ацыди йӕ цардӕй. Ныгӕд ӕрцыди йӕ райгуырӕн хъӕу Бузалайы уӕлмӕрды, йӕ бинойнаг дӕр у ныгӕд Исмаил. Уӕдӕ уын стыр бузныг зӕгъӕм, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут ӕмӕ иу хатт дӕр ма йӕ зӕгъдзынӕн, рӕстӕг кӕй рахицӕн кодтат, уый тыххӕй тынг цымыдисон дзырд ракодтат Ахмӕты тыххӕй. Ма уын стыр бузныг стӕм. Бузныг сымахӕн дӕр, кӕй нӕ фӕхуыдтат студимӕ, уый тыххӕй. Дунейы зонад Юрий Гагарины ӕнтыстыты ӕмрӕнхъ ӕвӕры ӕрмӕстдӕр атомон ихсӕттӕг Арктикӕйы легендарон капитан Кучиты Юрийы. Дыууӕ ӕмномы, дыууӕ легендӕйы иумӕ хорз зонгӕ уыдысты. Кучиты Юрийӕн дӕр йӕ бӕллиц уыдис космонавт суӕвын, фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ рауад. Репресси чи ӕрцыд, уыдоны кӕстӕрты нӕ уагътой авиацимӕ. Фӕлӕ нӕ басаст Кучиты Юрий. Йӕ тыхтӕ радта денджызмӕ, ӕмӕ нӕ фӕрӕдыд. Фыццаг хатт мӕн бантыст Цӕгат Ихджын полюс басӕттын. Дӕ изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут. Уӕ изӕртӕ хорз, иууылдӕр. Ӕмӕ мын нӕ зӕгъут, дыууадӕсӕм скъола куыдӕй зын афтӕ Гагарины ном хӕссы ӕмӕ цӕмӕ хӕссы Гагарины ном? Дыууадӕсӕм астӕуккаг скъола, горӕты дыууадӕсӕм астӕуккаг скъола гом ӕрцыди 1972 азы. Ӕмӕ обком комсомола уыцы рӕстӕджы куыста Битеты Аслан. Мӕй хъӕппӕрисӕй скъолайӕн лӕвӕрд ӕрцыдис Юрий Алексейы фырт Гагарины ном ӕххуысӕй. Ӕмӕ исты мадзалтӕ цӕттӕ кӕнут? Алы аз дӕр 12 апрелы скъолайы алы хатт дӕр вӕййы алы аз дӕр мадзал Гагарины номыл. Мӕ вӕййынц иугӕр цымыдисон. Ацы аз дӕр цӕттӕ кӕнӕм, ацы аз ӕххӕст кӕны Гагарин атахтыл 6 азы ӕмӕ цӕттӕ кӕнынц мадзал. Тынг хорз. Скъолайы диссаджы ныв ныккодтой Гагарины тыххӕй, кӕфидон фӕхӕдӕг бирӕ фенджыстут тынг аив, рӕсугъд ныв. Скъолайы размӕ ноджы арӕзт ӕрцыдис диссаджы цырт Гагарины номыл. Тынг бирӕ фӕцархайдтой, фӕзылдысты ӕмӕ нӕ дирекцийӕ, нӕ администрацийӕ хъӕппӕрисӕй скъолайы арӕзт ӕрцыди ӕртӕккӕ бахизӕны Гагарины бюст. 12 апрелы тема исты мадзалтӕ вӕййы Гагарины цыртӕн? Не скъолайы тынг арӕх вӕййын байдайы алыгъуызон мадзӕлттӕ. Мӕ вахт куыд цӕнгодӕм, сӕ ном дӕр ссарын байдайын нӕ ном не скъола кӕй ном хӕссы, уый ӕнӕмӕнгӕй зӕгъын байдайын. Ӕмӕ йӕ ном ссарын байдайӕм или ӕмдзӕвгӕйы фӕрцы, или зарӕджы фӕрцы, арӕм ын йӕ ном алы хатт дӕр. Ӕмӕ искуы дзырд цыдис, ома скъолайы ном фӕивой? Ууыл дзырд никуы уыдис. Мах сӕрбӕрзонд стӕм, не скъола Гагарин ном кӕй хӕссы, уый мӕнӕ хъуыды дӕр никуы рцыд иу ныхас. Советон дуджы бӕрӕгбӕттӕ нал аразынц, ӕмӕ дыууадӕсӕм скъола та Гагарины ном нӕ рох кӕны. Ӕмӕ Гагарин катахти космосмӕ иуди 1965 азы 12 апрелы хуымгӕнӕны мӕй 12 бон. Мӕ ма чысыл иртӕныс, фӕлӕ уыди уый диссаджы хабар Советон Цӕдисы. Адӕм цин кодтой, йайтӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтой, цӕуыл цин кӕнынц, фӕлӕ стыр диссаг уыд уый. Фыццаг лӕг атахти космосмӕ. Ӕмӕ уый махӕн, мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы баззадис уыцы аз. Ми алы хатт дӕр хъуыды кӕнын. Стыр бузныг, рӕстӕг нын кӕй рахицӕн кодтат ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдыстут. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, кӕй нӕ фӕхуыдтат уӕ студимӕ, уый тыххӕй. Уӕдӕ мах нӕ абоны ӕрмӕджы ракодтам ӕхсӕм азты Советон Цӕдисы ӕртӕ стыр ӕмӕ зындгонд гоймаджы кой. Уыдонӕй дыууӕ не мирӕттӕ сты, ӕмӕ дыууӕ дӕр ӕнгом баст сты фыццаг космонавт Юрий Гагаринимӕ. Зӕгъӕн ма ис уый дӕр, ӕмӕ ирон адӕмӕн сӕхи сӕрмагонд хайбавӕрд кӕй ис космонавтикӕмӕ. Зӕгъӕм, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕг Токаты Гогки службӕ кодта бомбӕзгъалӕг авиацийы. Фӕлӕ ракетӕты ӕмӕ авиацийы арӕзтады хъуыддӕгты уыйбӕрц ӕнӕмӕнг хъӕугӕ адӕймаг уыд, ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ фронтӕй Мӕскуымӕ ракодтой. Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты ирон фӕсивӕд дзӕвгарӕй систы зындгонд тӕхджытӕ ӕмӕ Советон Цӕдисы хъайтартӕ. Сӕ арӕхстдзинады фӕстиуӕгӕн сыл цыд легендӕтӕ дӕр. Абон стыр хъуыддӕгтыл ӕмӕ ӕнтыстытыл ӕрдзырдтам. Махӕн тынг ӕхсызгон у, нӕ размӕ фӕлтӕртӕ афтӕ арӕхстджын кӕй уыдысты. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕлтӕрӕй дӕр нӕ кӕстӕртӕ афтӕ сӕрыстыр уой. Ӕмӕ уый та махӕй алкӕмӕй дӕр кӕнгӕ дӕр у. Уӕдӕ царды ӕппӕт хорздзинӕдтӕй хайджын ут ӕмӕ уын хӕрзӕхсӕв ут! Алы хатт дӕр ацы студимӕ куы фӕцӕуын, уӕд фӕхъуыды кӕнын, зӕгъын, нӕ сывӕллӕтты та ныр сӕхи куыд равдисдзысты, сӕ курдиат куыд раргом кӕндзысты, уый уый ахсджиаг фарст у. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕ нырмӕ экрантыл никуы нӕ уыдысты. Бирӕтӕ сӕ, бирӕтӕ сӕ ирон ӕвзаг рӕстмӕ дӕр не мбарынц. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, студийы Эфиры сӕхи равдисынц тынг хорз, ӕмӕ уӕд бамбарын ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ тынг курдиатджын кӕй сты, ӕрмӕстдӕр сӕм хъӕуы ӕркӕсын. Ӕмӕ алы сывӕллон дӕр сӕрттивдзӕнис, куыд сӕумӕрайсом сӕрдыгон хур, афтӕ. Фӕлӕ ма дзы ис иу хъуыддаг, нӕ жюри, кӕцы сты дурзӕрдӕ, кӕцыйӕн нӕй Нӕй сӕ балхӕнӕн бахудтӕй. Уыдон кӕсынц профессионалон цӕстӕнгасӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыстӕм, нӕ жюри та цы зӕгъдзӕнис? Ӕз дӕр уыдонӕй дӕн, уыдонӕй. Фӕлӕ мӕн нырмӕ сывӕллӕттӕ балхӕдтой сӕ курдиатӕй. Нӕ телекастӕ сымах та рох ма уӕд ӕмӕ СМС кӕй хъӕудзӕнис ӕрвитӕн. Иу номырӕй иу СМС. Иу номырӕй иу СМС ӕрмӕстдӕр ацы уысмӕй фӕстӕмӕ гӕнӕн ис ӕрвитӕн СМС-тӕ. Мах та фембӕлдзыстӕм ӕстӕсӕм апрелы. Нӕ телекӕсджытӕ, ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсут. Лыстӕг хабӕрттӕ уын бирӕ фӕкодтон, фӕлӕ ныр афон у, цӕмӕй уын зӕгъон хӕрзӕхсӕв. Дзӕбӕх ут!